Asing ngenah kadingeh kedék karasa. Makejang kaanggon Ban i tresna tali saruh tuara ngenah. Krana kéweh mamegati. Liunan nyerah tekén tresna nyiwi bakti. Idup ngayah bingung tan ngingetang awak. Uli dija sangkan mijil. Suba dadi jatma. Apa patut kancanang? Kija bakal mangungsi. Patemon di jalan tong, inget mulih. Katungkulan ban suka sesung lapah. Né gampang mabalik mulih. Ngelahang tan élah Nyukayang tan jati suka. Saking tresna ento ngawini. Omahé mula di Sunyawati. Ing sapé. Tuah ja cara sesambaté dirurung raos. Tai belék, tai blenget. Disubané jelék, raga mara, raga inget. Iraga téh né bapa raos. Marasa tekén déwék kategul ban talin tresna. Ané sing ja kena ban medasin. Cén madan ka kéto. Pidan sing ja resep, sing ja ngerti. Tekaning teka lantas jani. Bo, keték nglingsir. Dadua suba tumbuh boé. Selem kalawan putih. Mara mataki-taki ngingetang déwék ané cén tumadan panegulang tali tresna. Ané lakar rasang i déwék. Sing ja ada lén ulian panca indria. Matitah dini di ukudané. Jeg ngraja ya. Ulian paningalané, ningal Tungkulin ané sarwa melah. Dugas truna pidan, asal manepuk anak jegég, kulit putih ganteng, jit padat kentel. Jeg paningalné ba simalu nepukin to. Tegula keneh kén tali tresnaé, jeg demen nepukin to. Subané demen kénkén lantas pasti dot ngelah. To ulian paningalan. Ulian kuping bantes ningeh orta, luung marasa ortané, kedaut keneh, ba i teka i tresna ngaba tali, buin kedaut ulian demen ningeh ortan anak. Orang montor kéné luung, ané kéto luung, jeg soroh luung. Apa lén kén makita ngelah lantas. Teka buin tresna dot ngelah ngaba tali buin tegul raga kén tresna. Kéto masih i cunguh. Ulian ngadek. Dija mobo bé guling né. Ba bantas mara ngadek gén. Suba jani teka i tresna ngaba tali. Oh, ba makita tekén bé guling. Arus maan. Yén lantas tutug ulian raos, ada nak ngraos. Janji-janji asa manis, asa jeg luung, tutug kén kenehé demen, kén kenehé dot. Buin teka i tali tresna negul. Nyak lantas i panca indria ané matitah di ukudané to. Jeg ngelah prakanti, prakantié ané madan Sapta Timira. Peteng pitué. To ngawinang i déwék kapetengan, kategul ban i tali tresna. Dugas to marasa kén i déwék surupa isin Sapta Timira. Surupa, dana, kulina, yowana, sura, kasuran, guna. Ané simalu, siban marasa kén déwék bagus kéto pidan. Keneh-keneh ngragaé. Dadi pragina, yadiastun mapayas rangda, mapayas celuluk, jeg ganteng tepuk ragaé padidi. Ajin aéng, jeg bagus tepuk, kéto pidan. Surupaé ngranang. Anggon dulur ento tegul kén tali tresnaé ada dana pastika perlu tekéneng pipis. Marasa kén déwék. Yén kabatak pipis pidan sing ngelah baang liu, kalagon ngisin i tali tresna. Jeg ba dadi utang. Nyilih bena pipis kal ngulurin i tali tresna. Suba kéto lantas. Marasa bisa, marasa gedé tangkahé. Mamauk ba lantas ngaku keturunan nak gedé. Dasaré ngedotang ngisinin tali tresna. Kéto pidan. Nu lantas madan truna dugas to yowana. Amat. Sing ja mikir nikén beneh, nikén pelih, sing ja mikir wah kanyalanang demen. Sura, kasuran, guna, onyang to bakat suba entasin. To né ngranang marasa kategul déwéké ban tali tresna. Makelo lantas kalulutan, nyalanang demen, ngalih suka, maboreh ban endut. Disubané tua mara ngrasa to maboreh ban endut. Nak ngudiang kadén pidan dinu gedé bayu bakat borehin raga aji endut. Marasa kén déwék malakar ban tanah. To dadi bisa borehin raga aji endut. Amat. Apa sing mapikolih kaduegané, kabisané ané bakat sawiréh truna ngerti. Nu kapaksa kaiket ban tali tresna ngesap tekén awak. Dadi marasa i déwék kalanga tekén lindungé. Ajin lindungé idup di enduté. Bisa ia kedas. I déwék ané ngelah pepineh bisa ngedasang awak anggo bisa macelep di enduté bakat aba mulih daki. Marasa kalanga tekén lindungé. Apa ngranang? Tletekang pajalané pidan onyang da suka sesunglapan. Demené sing sujati to. Demen ané kajalanang sing ada, demen ané ngranang maan titi élah majalan kema ka gumi wayah. Méh-méh kagelantingin batisé ulian demené bakat tuuting ané ngranang dosa. Mabekel dosa nyalanang demen kéto pidan i déwék. Demenané pidan sing pastika bakal anggon titi. Kal ngaé umah, tegak umah pang luung di kedituan. Jeg umahé dini bakat kencanin ané ngranang i déwék demen di mayapada jejeh ngalin pepayasan. Makejang bakat angen kéwala sing siap, sing siaga, napkala Ida Sang Hyang Widi majeritan tekén angga padidi. Sawiréh sing ada nak pangarah kal ngemang duasa pajalan mati. Kéto asa oket kenehang pajalan pidan taruna. Nah, mapan jani suba madan mubuk ada cara satua busan. Dumadak ja sing ada gegodan kal nibén raga padidi yén nyak ajeg teteg amoni. Pang sing ada Ida mapica gegodan. Pang jeg rahayu nulus. Cara baktin raga marasa ikhlas. Pang sing ada gegodan. Kéwala takut ingetang I Arjuna matapa. Demen kén nak luh, jeg nak luh anggona ngoda. Né ané katakutin. Nunas ampura titiang. Ring semeton titiang. Panglingsir Surya Gusti sané ngwikanin. Titiang té nak ngortaang iban titiang padidi. Ngortaang déwék titiang padidi. Ring indik pajalan titiang ané suba liwat. Mangkin titiang nak sampun éling ampura taler ring Ratu Sang Hyang Widi. Leluhur hyang-hyang titiang makasami ring kaiwangan-kaiwangan titiang. Mangkin titiang nunas tuntunan mangda sida manggih pamargi galang apadan, mangda wénten anggén titiang suluh. Inggih, cutetin titiang sineb antuk parama santi. Om Santi.